Başta sadece bir sesti önemsenmedi. Zamanla o ses büyüdü, ATC kaçırmaya başladı. Tarafımıza ulaşıldığında yapılan kontrolde dişli grubunun ciddi şekilde hasar gördüğü tespit edildi. Gerekli parçaları hızlı ve uygun maliyetle temin ettik. ATC sistemi hassas mastar ayarıyla yeniden toplandı. Tüm kontroller sonrası sistem stabil ve sorunsuz çalışır hale getirildi. Unutmayın, küçük bir ses, büyük bir arızanın habercisidir.